Mis queridos Scout, el sistema de patrullas es la característica esencial y única en la que nuestro adiestramiento difiere del de todas las demás organizaciones. He descubierto a lo largo de mi vida que en lugar de reprimir ese instinto natural que tenéis los jóvenes de reuniros y formar pandillas, lo más sabio e inteligente es transformar esa banda en una noble hermandad unida para el bien. Es por esto que la patrulla se convierte en la verdadera escuela del carácter para el individuo. Una patrulla es un pequeño grupo permanente, compuesto generalmente por 6 a 8 muchachos o muchachas. Lo verdaderamente grandioso de este sistema es que no estáis dirigidos por un adulto, sino por uno de vosotros mismos, el guía de patrulla, quien asume el mando y es ayudado a su vez por su subguía. El objetivo principal y más profundo de esto es colocar la verdadera responsabilidad sobre vuestros propios hombros, enseñándoos a autogobernaros y a tomar decisiones. Dentro de este equipo, cada explorador tiene un cargo o tarea específica, ya sea como secretario, tesorero, jefe de material o encargado de excursiones, logrando que todos contribuyan activamente al bienestar y éxito de las actividades. Para forjar un espíritu inquebrantable y un sentido de pertenencia, cada patrulla afirma su propia individualidad adoptando como emblema o tótem el nombre de un animal o ave de su región. Como símbolo de vuestro honor, lleváis con orgullo un pequeño banderín sujeto a vuestro bordón con la silueta de vuestro animal. Además, adoptáis un lema propio que guía vuestra conducta e ideales y os identificáis portando cintas de colores en el hombro. Un elemento fascinante y vital es el grito de patrulla. Cada scout debe aprender a imitar a la perfección el llamado de su animal para poder comunicarse en secreto con sus hermanos, especialmente en la oscuridad de la noche. Y nuestro reglamento dicta firmemente que ningún scout está autorizado a usar el grito de una patrulla que no sea la suya. La patrulla es vuestra unidad fundamental y absoluta, ya sea para el trabajo, para los juegos, para el campamento, para la disciplina o para el cumplimiento del deber. Para organizar vuestra vida en sociedad, celebráis el Consejo de Patrulla, donde todos los miembros se reúnen democráticamente bajo la presidencia del guía para discutir sus planes, planear sus excursiones, administrar sus fondos y decidir sus buenas acciones colectivas. Para fortalecer aún más esta unión, cada equipo debe esforzarse por tener su propio rincón de patrulla, un pequeño lugar inviolable en el local o en el bosque, decorado por vosotros mismos con vuestros trofeos y biblioteca, que servirá como vuestro refugio y taller. A través de competencias sanas entre las diferentes patrullas, endureceréis vuestro temple y elevaréis vuestro nivel de eficiencia. Al final, cada muchacho debe comprender profundamente que es una unidad responsable por sí mismo y que el honor y la gloria de su grupo dependen directamente de su propia habilidad, lealtad y esfuerzo. Trabajad juntos, hombro con hombro, confiad en vosotros mismos, apoyad lealmente a vuestro guía y haced todo lo posible para que vuestra patrulla sea siempre un faro de luz y servicio en el mundo.